Nyob zoo, nyob zoo xyoo tshiab tag nrho rau tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Nov kuv xov phiam nyob deb kawg nkaus xeev Khuam Los Tsuas Nplog teb yog. Tsis muaj dab tsi thiab los sib ntsib zaum no kuv npaj tau ib zaj sab sij huam neej neeg muaj npe tias Tham tau deev yuav tsis tau. Zaj no tshwm sim los tau ntev loo plaub tsib xyoos no lawm thiab. Twb yog lub sij hawm vij ceeb thaum ntawd, yog sawv daws thoob ntiaj teb qab ntuj khwb no tseem tsim txoj kev hlub nyob rau tus vem xaij uas tso duab toj siab nrhiav tus hlub li tam sim no uas peb siv Facebook no ntag yom. Yog li zaj no kawj khwb los caj ib tug phooj ywg Hmoob Nplog tham tau ib tug hlub los sis yog nkauj Hmoob sab ntuj tim ub los yog Hmoob Amelikas. Tham tau ob niaj peb lub xyoos tab sis txog thaum kawg tus hlub los ntsib los xyuas ces ho hlub tsis tau, deev yuav tsis tau. Yog li kuj yog ib qho uas ua rau txaus ntshai txaus txob txaus txhawj kawg nkaus, yog li peb soj qab mus mloog nkawd zaj neej neeg no yom. Nyob rau lub vij ceeb thaum 2012 ntawd txawm muaj ib tug tub hluas Hmoob Yaj nyob sab Xeev Khuam no, nws txawm xwb fab mus tso duab toj siab nrhiav tus hlub. Txawm tso duab thaij duab thiab tso tus npawb thau rau hauv, tso mus ntev li ib hnub ntau rau ob hnub txawm muaj nkauj Hmoob hu los. Txawm muaj thawj ib ob tug hu los ces kuj tham tsis qab tsis tsuag kuj ho sib tso tseg lawm. Dhau ntawd txawm muaj ib tug hu laib los. Hu los ces tus ntawd txawm tham muaj siab heev yom. Nws nyiam tus nraug Hmoob no heev thiab tus nraug Hmoob no los kuj nyiam nws thiab. Ces sib tham na, sib tham muaj siab heev. Tuav lub foos lawm ces yeej sib tham ntsa zaj tsheej qas xuab moos li yom. Yog li nkawd sib tham rau hauv lub foos xab maim ntawd yog tseem tham cov xov tooj uas twm qhaj sab tim ub los sis yog sab tim no los yeej twm qhaj ib yam nkaus es hu los rau tus npawb xwb. Tham tsis pom ntsej muag yom, tsuas yog hnov lub suab lo lus xwb. Xav sib pom ces mam mus xa duab tom email los sis yog internet xwb ces mam mus tshawb tod los saib, los ntxuav los saib los yog mam mus saib rau tom com email tod yom. Yog li nkawd tsim nkawd txoj kev hlub li ntawd tau ib nyuag ncua ntev loo li yuav luag ib lub hlis, ces nyob li tus phooj ywg sab teb chaws Nplog no nws kuj txom nyem los yog muaj kev txom nyem ces kuj ho tau hoob qhom thov tus hlub ntawd kev pab los sis yog me ntsis nyiaj txiag tau siv tau txhawm txhim no mas yom. Yog li tus hlub ntawd nws kuj siab zoo thiab nws kuj hais tias nrhiav txij nrhiav nkawm ces no nyob deb deb yuav tau muab dej siab dej ntsws tam nyiaj txiag los hlub los pab thiab. Yog li thawj thawj zaug ntawd nws thiaj li pab tau muaj 80 duas los rau tus phooj ywg ntawd tau txhawm txhim kev txom nyem yom. Yog li ua rau tus phooj ywg ntawd haj yam ruaj siab los haj yam maj cais rau tus hlub tim ub tias o nws mas siab zoo thiab hlub kuv kawg nkaus, yog li kuv yuav tau hlub nws ib leeg xwb yom. Yog li tus nkauj Hmoob sab tid los nws kuj nyiam tus nraug Hmoob no kawg nkaus thiab nws kuj khib kawg nkaus thiab nws kuj tsis pub tus nraug Hmoob no mus tham lwm tus los sis yog mus tshem rawv tom toj siab es ntshai tsam tus nraug Hmoob no ho tso duab tuaj mus nrhiav tus hlub dua los li cas. Ces nws hlub nws khoo kawg nkaus nws mas mus tshem rawv tod xwb tsam ho pom tso duab tuaj mus nrhiav dua lwm tus lawm thiab no yom. Yog li ces nkawd sib tham tsim nkawd txoj kev hlub nyob rau hauv lub foos lub sij hawm dhau lawm zuj zus yom. Mus tau peb plaub lub hlis tom qab los yeej tsis sib tso tseg haj yam muaj siab sib nco yom. Khuv xim xab maim ntawd yog lam zoo li nim no es muaj Facebook pom ntsej muag xa tau duab xa tau tej nyuag khoom tseem ceeb ces ntshe yeej ua txhij ua txhua lawm yom, yog tham muaj siab npaum ntawd na. Tab sis tham hauv lub nyuag foos tw qhaj xwb ces tsuas yog hnov lub suab xwb yom. Tej duab tseem ceeb tej kev hlub los yuav xa rau tom Gmail los tsam teb chaws paub teb chaws pom ces txaj txaj muag twb tsis nyiam mus xa laib li. Yog li nkawd tsim nkawd txoj kev hlub li ntawd muaj siab kawg nkaus. Muaj ib zaug tus phooj ywg ntawd nws muaj kev txom nyem los raug kev txom nyem, nws lub tsheb tau muaj chaw piam. Yog li nws thiaj hoob qhom rau nws tus nkauj Hmoob ntawd. Tus nkauj Hmoob ntawd mas vim yog muaj hnub nyoog lawm, ntshe ze ze li 50 xyoo lawm thiab ho tseem yog lub neej uas sib nrauj sib tso lawm xav yom. Yog li ces nws muaj kev txom nyem, nws lub tsheb piam, nws thiaj tau rov hoob qhom txog tus nkauj Hmoob ntawd hais tias, Ob, tus hlub, kuv lub tsheb piam li no kuv nyiaj tsis txhawm txhim tsis txhua es koj pab ib qho rau kuv. Yog li nws tus hlub ntawd thiaj li rov xub fab pab laib 200 dollar los rau nws tus hlub ntawd tau txhawm txhim uas ntxiv nqi kho tus hlub lub tsheb yom. Yog li ua rau tus phooj ywg no los nws kuj cia siab rau nws tus hlub no kawg nkaus hais tias yog ib tug neeg zoo, thiab nws yeej yuav tsis tso tseg, nws yeej yuav tham yuav yuav rau tom ntej xwb xwb yom. Yog li nkawd tsim nkawd txoj kev hlub li ntawd. Dhau ntawd ces muaj ib lub hlis los ib lub hlis ntau tej tus hlub nkauj Hmoob sab tim ub kuj xa nyiaj los li 100 200 los rau tus hlub no tas li yom. Xa li ntawd nyob li ntawd sij hawm dhau lawm zuj zus, tau ib xyoos los tus hlub kuj tseem qhab qha hauj lwm ces kuj los tsis tau los xyuas thiab los nkawd kuj tseem tsim nkawd txoj kev hlub tsis sib tso tseg. Yog li nkawd sib tham sib tham txuas ntxiv mus tau ob lub xyoos los txoj kev hlub los tsis tso tseg, txhua txhua lub hli los yeej tau pab nyiaj 100 200 los rau nws tus hlub tus nraug Hmoob Nplog no tas mus li, tas mus lub neej. Yog li poob los rau xyoo thib ob, twb yog 2014 ntawd lawm, ces tsiab peb caug na, tsiab peb caug 12 hlis ntuj li peb caug Xeev Khuam no ntag. Yog li Xeev Khuam los kuj noj peb caug ho av liab los kuj noj peb caug yom. Yog li ces xyoo ntawd ces tus hlub tau loo nqis los ntag na, nqis los xyuas, los ces los saib los xyuas, siab xav ces yog yuav ntag yom. Tiam sis peb poj niam mas peb los txog peb tsis zoo taij hais tias kuv yuav yuav koj yom. Yuav tsum yog nws hais tias nws yuav yus coj yus mus hu plig mus khi tes mas yus thiaj yuav mus tau thiab yom. Yog li ces tau loo los ntag na. Tau loo los ces yuav sawv kev ces yeej, yuav sawv kev tim ub los ces yeej hu xov tooj khav khav teem tus phooj ywg los yog hluas nraug no cia hais tias npaum no hnub na kuv los tshwm nram Vias los yog tshwm nram tshav nyob hoom Vaj Tais mas koj tuaj tos kuv nrad na. Hu li ntawd khav khav ces txawm nce nyob hoom hnub ntawd los lawm. Yog li tus nkauj Hmoob los txog nram Vaj Tais, tawm los nram rooj vag qhov rooj no los ob cas du lub lug pom luag tej xwb tsis pom yus tus hlub li. Ua rau nws kua muag poob nthav yom. Ua rau nws kua muag poob nthav quaj ib pluag. Ces ob xov tooj los tsis muaj hu. Yog li nws kuj muaj ib co txheeb ze nyob paub hais tias nyob sab av liab nrad. Yog li ces nws mam mus xauj npab phav pw thiab mam li dhau tag kis mam li tawm mus sab nram tab laj xaub mam li mus nrhiav xov tooj yuav ces mam hu rau nws cov txheeb ze tuaj mus tos nws nram tab laj xaub thiab nws mam li tau xov tooj nws mam li hu rau nws tus nraug Hmoob ntawd. Hu rau na ob cas nraug Hmoob tseem nyob nraug Hmoob sab Xeev Khuam tsis nqis tuaj li los ces nws quaj ib pluag. Nws quaj ib pluag tias, Yog vim li cas koj ho tsis tuaj tos kuv los? Kuv twb teem caij rau koj thiab, kuv twb yuav khawb yuav khoom tseem ceeb, npaj lub koob thaij rau koj thiab npaj no tej khoom tseem ceeb rau koj, es cas koj tsis tuaj tos kuv, tsis tuaj nqa li los? Ces nws quaj ib pluag rau nws tus hluas nraug los yog tus hlub ntawd. Ces tus hlub los yog tus hluas nraug kuj tias, Ob, thov txim, vim txog tsiab peb caug na hauj lwm ntau yam, qhab qha ntau yam, kuv thiaj tuaj tsis laib, tus hlub koj txhob tu siab. Yog li ob tug sib keb sib keb dhau ntawd ces tus nkauj Hmoob kuj thov thov hais tias, Txawm li cas los sib tham los ntev tag npaum no thiab cia siab rau nws ib leeg xwb, yog li kom nws cia li sawv kev tuaj mus saib los tuaj mus cuag tus nkauj Hmoob no rau nram Vias lossis yog nram liab. Yog li ces nws xav mus xav los, ob, tsis mus los ntshe tsis khw, ntshe yuav tau mus. Yog li nws thiaj txiav txim siab caij tsheb npav sawv kev Xeev Khuam no tuaj mus poob rau nram Vias lossis yog nram 52 ces tsaus ntuj lawm yom. Yog li nws mus nrhiav chaw so rau nram cov kwv tij zos Av Liab ze ntawd ces kaj ntug tag kis nws thiaj mam hu xov tooj nrhiav, nws thiaj mam hu xov tooj mus cuag teem nws tus hlub tias nws tus hlub nyob rau lub tsev lub zos twg los yog lub tsev twg ces qhia kev ces mam mus cuag tus hlub. Yog li tus hlub nws hla dej Nab Ncuj rau sab zos Av Liab sab tid lawm ces nws mam caij npav nquam nkoj mus rau sab tid mus txog tim nws tus hlub, ob, lawv mas ntsia zom zaws. Lawv mas qhuas kawg nkaus, lawv tias, Ob, koj aib hluas nraug los aib tus hlub no thej kawg na yom. Lawv mas qhuas kawg nkaus. Yog li mus txog, nws tus hlub kuj zoo siab kawg nkaus tias thib no kuv tus me nraug Hmoob los tus me hav nim tuaj txog lawm ntag na. Ces ob tug kuj mus sib cuag rau tim nws tus nkauj Hmoob cov kwv tij lossis yog cov niam hlob niam ntxawm los yog viv ncaus kwv tij rau sab tim Av Liab Paj Nwj tid. Ces mus sib pom, nyob ib chim noj ib pluag mov zoo siab ces sawv daws thiaj tuaj mus rau tom tab laj xaub. Thiab xyoo ntawd los 52 kuj noj peb caug ua ke thiab ces lawv thiaj li tau nce mus rau pem 52, mus dhia qaib lossis yog saib kev lom zem rau pem, hnub ntawd mus rau pem na. Ces no tus nkauj Hmoob ntawd kuj muab nws pab neeg kwv tij neej tsa nws tso tseg tag lawm. Ces nws kuj coj nws tus nraug Hmoob ntawd yom, thiab ua tus nkauj muam Hmoob ntawd nws kuj coj ib tug viv ncaus, tsis yog, ib tug niam tais tus ntxhais, niam tais ntawm Av Liab nws tus ntxhais na yom, ua nws luag. Yog li ces tus ntxhais ntawd los kuj nrhiav tau ib tug nraug Hmoob tuaj sab pem Nus Hais tuaj sib tham ua phooj ywg thiab ces tus phooj ywg ntawd nrog thiab ces nkawd ob tug txiv neej toj ob tug poj niam. Tiam sis ob tu siab ua tsis tau raws siab xav thiab yom. Yog li ces nyob rau hnub ntawd tsaus ntuj hmo ntawd ces lawv kuj mus pw npab phav los mus xauj npab phav pw yom. Tab sis tsov tom ntawd ces cuav xwm xwb lawm. Tsis hais tias xauj ob hoob ces hoob no ib tug poj ib tug lau hos. Xauj ob hoob ces tseem muab ib hoob rau ob tug lau, tseem tseg ib hoob rau ob tug poj nws pw nws xwb ces yawg, nyias nim tshuab nyias qeej mawb ib hmo xwb, tsis lom zem tsis muaj qab ntxhiab dab tsi li na lawv na hmo ntawd na. Ces nyob hmo ntawd kaj ntug tag kis ces nyias yeej tu tu nyias siab thiab yom. Nyias yeej tu tu nyias siab thiab. Ces kaj ntug tag kis ces ua tsis tau li cas, ces lawv kuj tsis tau lawj ntawd los thiab. Hnub ntawd lawv kuj nyob ib hnub thiab yom, nyob mus mus los los thiab muaj sij hawm nyob ntau rau hauv lub npab phav thiab. Ces kaj ntug ces kuj ho los nyob ua ke thiab. Tus phooj ywg ntawd nws kuj los nrog nws aib hluas nkauj tim ub nyob ua ke thiab. Ces nyob ua ke hauv hoob na, ces nws tus hluas nkauj ntawd txawm muab ib tav nyiaj dus las ntsaws rau hauv nws lub nyom mis na yom, hauv nws lub khiab mis los lub nyom mis, ces ob niag txawm nyob saum txaj sib thab sib thab ua si ces aib txawm ntsia pom. Aib txawm ntsia pom ces aib xav mus xav los thiab ntsia nws lub zem muag ces ntshe tus hlub nws twb xav tias, muab nyiaj tso ntawm qhov no seb nws puas cev tes los xuas yom, los yog nws puas cia siab na. Yog nws cia siab thiab nws cev tes los xuas qhov nyiaj ces cuag twb tau yus qhov khoom tseem ceeb lawm thiab no na, nws xav li ntawd. Los aib ntsia ntsia xwb, aib ntsia ntsia xwb ces aib ua tsis tau li cas rau li na. Yog li ces nyob nyob tsis muaj qab ntxhiab li, tiam sis pog los pog kuj tsis tau tag kev cia siab thiab, rau qhov pog yog tus nyiam aib heev tshaj plaws ne yom, lub neej no na, pog kuj tsis tau tag kev cia siab thiab. Yog li ntawd ces lawv cia lam nyob li ntawd hnub ntawd thiab mus ncig ua si tom tej nyuag tshav pob tej dog pes dig ncig mus ncig los. Tsaus ntuj hmo ntawd rov qab los pw ib hmo los no, rov qab los pw thaj qub nyias pw nyias hoob tshuab qeej mawb li qub dua xwb thiab na. Tsis tsim nyog xauj qhaj hoob kiag na. Ces leem caj thaum aib ntawd mus pem chaw tau ob hmo ntawd ces rau qhov tuaj ntawd tuaj pem Xeev Khuam tuaj no mas aib ntawd yeej muaj ob tug phooj ywg lossis yog tus tij laug thiab niam tij nkawd kuj tsav tsheb thauj khoom pem Xeev tuaj muag nram 52 thiab no na, ces lawv yeej nram Av Liab yom, lawv yeej tuaj sib ntsib me ntsis rau nrad ces yeej no tham txog hais tias o kuv mus cuag kuv tus hlub ces caum nws los yog nrog nws mus rau qhov no qhov no lawm na. Yog li ces mus tau ob hmo ntawd los kuj ntsiag moo to thiab na yom, ces ua rau nws tus kwv tij tuaj ua ntej ntawd kuj cia siab tias o nyaj khw kam lawm yog li na, mus ntsiag moo to no ces nyaj khw kam lawm ntag. Cav cia siab twj ywm li ntawd yom. Yog li ces pw hmo thib ob ntawd kaj ntug rau tag kis na, ces lawv los pem 52 los, los los txog nram tab laj xaub ces aib txawm hu xov tooj los ntag lauj. Aib txawm nrhiav sij hawm ces aib txawm hu xov tooj los tias, o aib, nej nyob qhov twg thiab nej puas tau mus tsev na? Tseem nyob ces tos kuv na. Hu li ntawd los, ces txawm tias o es koj txoj xwm li cas mas? Ces nws tias o, los txog koj tso mam qhia na. Yog li ces txawm tua xov tooj, ces txawm ib pliag zoj li 30 tawm nas this ces tus tij laug ntawd los yeej yuav tawm los mus Xeev Khuam thiab no. Ces aib txawm nrog aib hluas nkauj caij tsheb pem tab laj xaub yuav los mus nram Av Liab, ces pho dis los txog nram kev sib tshuam uas Dos Num na, Dos Num lossis yog yuav mus Npab Kws lossis sib tshuam yuav los mus Npab Kws los rau Av Liab kev sib tshuam Voos Vias ntawd ces aib txawm hais rau aib pog hluas nkauj los aib pog tus hlub ntawd hais tias, o, hais nim, koj caij tsheb ua ntej lawm tom Av Liab tso, kuv khiav khiav mus pem kuv cov phooj ywg los yog tij laug pem lawv nyob npuab pem Doom Dauj pem, es kuv mus cuag lawv ib pliag thiab lawv twb muaj tsheb ces kuv mam nce tsheb es kuv mam caij tsheb es kuv mam los tom koj wb mam rov mus ua si dua yom. Yog li ces kev mus kev los ces pog kuj tsis tau tes ces pog kuj tias ua li los ua li no. Ua li los ua li. Ces txawm muab aib nqis rau ntawd ces aib txawm nyob ntawd ces lub tsheb liab txawm khiav dhau lawm yom. Yog li ib pliag zoj ces nws tus tij laug txawm tawm tsheb los txog ntawd ces aib txawm lav ces aib txawm nce hlo tsheb ces aib ces xyu li xyu xwb, plhu dub tag. Ho, yawg los tsis khwv li los, ntshe kuv yuav nrog nej mus tsev xwb na. Aib hais ntawd. Ces sawv daws thiaj hais zom zaws rau tias ua li cas xwb mas tsis khwv hauj lwm los? Ob, yawg, tsis raws siab xav li no, ntshai li ntshai xwb, txav tsis tau ti thiab ua tsis tau txiv li. Yog ces hais xyu li xyu li ntawd xwb. Ces tus phooj ywg uas caum tus hlub ntawd thiaj li piav hauv paus ntsis lus uas mus rau qhov txhia qhov chaw. Thiab mus tau ob hnub ntawd ces muaj ib lub sij hawm nws tus nkauj Hmoob thiaj li nyaj laib ib lub ve las nrog nws ua ke ib txhij ib txhij ces xuab laib 100 nyiaj ntsaws rau nws sab tes. Yog li tuaj mus zaum ntawd ces nws laib 100 nyiaj thiab uas laib qho khoom yog tus hlub ntawd nqa tim ub faj ntsees los yog ib lub me nyuam koob thaij. Yog li ces thiaj muab lub koob thaij thiab laib ib nyuag puas dollar rau nws thib ntawd. Ces nws thiaj li hlub tsis taus los yog deev tsis taus, yuav tsis taus nws tus hlub ntawd. Li hais os, thaum pom hauv daim duab mas kuj zoo thiab tab sis thaum sib tim ntsej tim muag kiag cas txawv li txawv xwb os. Tsis xis nyiam los yog tuaj tsis taus ntaus tsis taus ntxhib li na. Ces nws los piav ntshai piav ntshai rau nws tus tij laug los yog niam tij ntawd ces tus tij laug thiaj tias, cas lub sij hawm uas nws muab cov nyiaj ntsaws rau nyom mis koj tsis cev tes mus xuas thiab lub sij hawm neb nyob ob leeg hauv hoob, koj tsis muab nws tsuam kiag mas? Hais ntawd rau Aib ces Aib tias, ho, ua ntawd mas tsam tub qaug yus tus kwv os no. Aib teb li ntawd. Yog li ces no Aib ces ntshai li ntshai xwb, Aib tias, ho, thov lauj, thov kom kuv tus hlub mus ntsib, mus nrhiav laib tus hlub es thov kom txhob tuag, thov kom txhob tuag, thov kom mus nrhiav laib tus hlub es thov kom mus txog vaj txog tsev nawb thiab txhob tuag nawb. Aib ces thov ntuj thov teb tas zog li na. Yog li ces Aib cia ntsiag moo to qhov ntawd ces xov tooj los cia li tsis hu rau ces cia nrog tus kwv tij ntawd nce tsheb ib hnub los Xeev Khuam ces cia li tag li ntawd li na. Xov tooj los tsis hu li lawm ces cia li zoo li cuag li cia li tu moo ntawd li lawm ces Aib cia ua siab tu siab nrho tias, ob, zaum no no hlub tsis tau, deev tsis tau, yuav tsis tau ces ua siab tso tseg lauj. No ntshe yuav nkim nws lub sij hawm thiab ntshe nws yuav chim yuav tu siab heev los li cas lauj, tab sis cas pes lawm. Qhov no tsis yog yus txhob txwm, yog txoj koob txoj hmoo lossis yog no ntsej muag tuaj tsis tau lawm. Yog li ces Aib thiaj muab tso tseg ntawd ces Aib cia ncaim los teb chaws Xeev Khuam lawm yom. Ces cia tso Aib pog ntawd rau nram 52 li ntawd. Aib pog lub siab xav mas yeej yuav los caum Aib los mus Xeev Khuam thiab yuav los nyob li ob vij ntau nrog Aib. Hais lo lus tas tias yeej yuav thiab nyob kom txaus, yeej mus ncig qab teb dhau qaum teb no mas yom, tab sis tu siab Aib ho tuaj tsis taus ces thiaj li ua tsis tau li pog lub siab xav. Yog li ces Aib cia muab tso tseg li hais li ntawd thiab Aib cia li los nyob ib leeg lawm xwb. Aib thiaj hais tias, ob, yuav nrhiav ib tug los tus zoo nkauj tej zaum dej siab ntsws ho tsis hlub yus lawm, tus ho hlub yus cas yus ho hlub tsis tau, deev yuav tsis tau. Yog li ces Aib kuj lam los nyob ib leeg, los tom qab no los kuj tsis qab siab mus nrhiav tus hlub li cas li lawm thiab yom. Yog li nkawd zaj sab sij huam neej neeg ces muab tham los tso tseg li no xwb yom tsoom phooj ywg los niam txiv kwv tij neej tsa. Mas peb ua neeg nyob na, yus ob tog yuav tsum luj kom tau tus neeg tod seb luag puas hlub yus nyiam yus yom. Ua neeg nyob yog yus hlub lawv nyiam lawv xwb no ces txog thaum kawg lawv yuav tso yus thiab yuav ua rau yus mob siab yom. Yog hais tias, xws mus hais tias yus nyiam lawv, lawv tsis nyiam yus no ces no txog thaum kawg yus yuav hlub tsis tau, pauj tsis tau txiaj ntsim rau lawv yom. Xws mus hais tias ib tug hluas nkauj no, yus nyiam tus hluas nraug no heev tshaj plaws tab sis yuav tsum luj kom tau hais tias yus nyiam nws es ua nws puas nyiam yus yom. Yuav tsum luj kom tau qhov no. Tha mab das mas yuav tsum yog hais tias yus nyiam nws thiab nws nyiam yus no mas txoj kev hlub thiaj yuav mus tau thiab txog thaum kawg thiaj yuav tsis muaj qhov mob siab yom tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa. Yog li mas qhov tseem ceeb peb yuav tsum luj kom tau peb ob lub siab ntawm peb ob tog uas yuav los sib hlub, lossis yog yuav sib qaws ua txwj ua nkawm, lossis yog yuav tsim txoj kev hlub ntawd na. Es tham me ntsis tsawg tsawv li no rau peb xwb yom ib tsoom kwv tij neej tsa. Thiab ntawm no kuj tseem yog kuv tseem xyaum tag zog sawv tas zog los piav los hais xwb es thiaj hais daig nrhab daig nrheev los thov ib tsoom mloog sawv daws ho zam lub txim thiab ho los txhawb nqa kuv thiab yom, ho subscribe kuv lossis yog ua phooj ua ywg rau kuv thiab. Tom ntej no kuv yuav ua kom zoo tshaj no tuaj na ib tsoom kwv tij phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa yom es nyob zoo nej es foom ib lo lus zoo rau nej kom xyoo tshiab tsuas ntsib kev kaj siab thiab khwv tau nyiaj tau txiaj nrhiav tus hlub kom tau raws siab xav xwb yom. Ob hnub no peb kuj pom tej nyuag xwm txheej teeb meem pab pes lug hauv Facebook tab sis tej teeb meem no twb yog nws muaj qhov cov nyom los yav nram ntej lawm es thiaj li muaj qhov puas tsuaj los rau ob hnub no los muab xav hais tias yog nws kaj khwb quas lub xyoo laus mus xwb yom. Yog li xyoo tshiab kom peb tsuas no nrhiav tus hlub raws siab xav los nyob luag ntxhwb ntxhi, txhob muaj teeb meem xwm txheej lawm mog peb tsoom Hmoob es nyob zoo nej na, peb mam sib ntsib dua.